Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól murubbi ól? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 1 tarík, 2 mac, 2026. Aijja onorár muúntu aiccí, Amerikar de Israile de asé bicí bilbilar, yáni birbirar. Iranoré keén gorí mari faijjúm, Iranoré keén gorí mariyóre dóngco gorí faijjúm. Kiyólla en hoódde tákile, Amerikaye de asé Iranoré maribálla tuwaijju nodileyó, Israile becá-becí bótkonor zoriya Amerika aigiyói, asóli ítar ham ziín asé ínot mazé. Tóile Israile bótkaiyé de hondilla, fura duniyair mazé zedún dec asé, fottí ekkán decót mazé Amerikar dholar solé, Iranot kiyólla dholar nosolé. Iranot mazé hámaká dholar sola foribó. Iranot mazé aziya, ín de asé 20-40 bosór, 45 bosór óiye Iranot mazé dholar nosolé, dholar loi honó besakina nogoré, dholar zar hátot deké hítare ziyól mare, zen niki Bormar mazé Bangla thiañ dekíle ziyól mare de né, dóri guná loi de né, yó héndilla. Te héndilla bótkonor zoriya Amerika becá-becí bout oinno oinno dec ókkolor bol loi Amerika zeto kisimma sasaman, larair sasaman asé, beggún loi aigiyói goi. Amerikar dec sómolibólla asé né hoói no fari, beggún loi aigiyói. Musolman dec ókkolore becá-becí bótkar, Iranoré maribálla bóli, sát dibálla, zaga dibálla, Irane hámela goillé Iranor mizail ókkolore rukáibálla bóli becá-becí báil ókkol der. Allah zane hon hon dec aiyé. Tóile ehón Rucen gal bóli hoór Arob dec ókkolor doijja eriya, ziyánottún de asé Omanottún dháke. Héçe doriya yíanor mazé de asé beéra jaáñs ókkol aníyore tíya goré raikké. Cina, Raciya, Iran tinnán decór militari ókkol odó-odé beéra jaáñs loiyóre 500 kilomithar duré foijjonto tará tíyaiyóre, ítara éçe pelein ókkol urar. Uore eri asmanor mazé urar deri. Amerikaye de asé, Amerikaye urar. Tui ehón bafonot fori giyé goi. Cinaye Iranoré borfúr sát der, tui de asé ek fúça no dhorabi, toré bol doiya aññí así, Raciya hoódde bol doiya aññí así, zeto kisimma nevi ókkolor fóujin asé, hítara zeto kisimma thenning diya foré hín beggín ehón doriyat mazé der. Háñba ezzonor gín ezzone sár. Tóile Amerikaye de asé dholar nosolonor zoriya yían hoóiyore de asé ela hosúri yían tuwái hámela goríbolla toiyari ói diya. Amerikaye de asé dholar nosole de endilla dec ókkolot, zen niki Irakoré dóngco goijjé, Afganistanoré dóngco goijjé, endilla Biyatnamoré dóngco goijjé, baade de asé bout dec ókkoloré héndilla dholar nosala de héndilla dec ókkoloré dóngco goijjé. Kiyá hoilé Amerikar sódor ite dholar sala. Ite de asé guçúr, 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 guçúr de asé dholar ókkol bana, oinno oinno decór mazé zeto kisimma suna ókkol asé, suna híinoré de asé Amerika sef zaga hísafe Amerikar mazé zoma de goi, ei suna híinor bodolat mazé ítara thiañ de. Dór thiañ lo, dholar lo. Dholar híbaré de asé bon buli hoó. Bon híba loiyóre tuáñra ín loi sódori goró goi, ín loi loizó, ín thiañ ún loizá. Zedin lage hédunot añáttu suna loizais. En hoói hoói suna de asé, bec issá suna, fura duniyair suna beggúlun de asé Amerikar mazé zoma. Tóile Amerika íinor bodola mazé ítararé bon hoiyóre dholar ín de. Te ítara ín loi besa kina goré, zaré zeddúr diya foré, besa forok, kina forok, ín loi kina goré, besa kina goré. Tóile ehón ínor mazé Iranot honó besa kina nái, ehón yían elzam loi aiccé diya. Cúnar dam de asé, ehón Cinaye zettót mazé cúna ín maincóttu kina cúru goijjé, ehón cúnar dam bicí bari giyé goi. Amerikaye hoódde Cina keéngorí cúna loibó, ehón hosta gorí hoódde aññí besiyum buli hoói de asé. Ek din cúna beiccé, ek dinor mazé de asé hoto biliyon de asé, Amerikar loss óiye. Cúna ekkána gorí hóros óil. Tóile ehón Cinaye zettó cúna beca kina cúru gorí diyé, cúna kina zettó cúru goijjé, Cinar mazé am manúic ókkol óite, hókumot óite cúna zoma gorédde mothé. Etolla cúnar dam dinottú din bari zargói. Te yíanor mazé de asé ehón ki goijjúm, ki goijjúm, keéngorí maijjúm, keéngorí dóijjum, keéngorí Iranoré dóngco goijjúm hoói hoói de asé, plan banaite banaite gelde hailla mizail uggúa maijjé Amerikaye. Iranor de asé bondorgá, yaáni ki fanir lainor jaház ókkol loi mal ana niya goré de héndilla. Añárar hotár mazé jeçi eriya, héndilla jeçir mazé de asé, mizail uggúa maijjé. Mizail maijjé de héçe nebir zibá dhoóñr accíl hítare mariyúm buli hoiyóre maijjé, kintu hítare kessú noóiyo. Toi Irane de asé ehón báfer, ki juab diyúm náki nodiyúm, en hoi bafonot asé. Tóile Amerikaye plan banaiyé de ekku fúañti de asé sairó mikkáttun Iranor mazé de zor forofon mizail loi baade de asé jet plane loi maribálla buli toiyari asé. Zodi ki e toiyari híbat mazé ki Irane sómalibó náki Irane hámela goríbo, Iranoré diya kulot felaibálla buli bicí cúndoijja plan loiyóre tin sairthá hottún gíri dóri, doriyattún óite, decóttun óite, uottún plane loi óite, mizail loi óite maribálla buli becá bicí toiyari ói táikke. Tóile Amerikaye aró ekbar de asé Iranoré hoódde hondilla, tui de asé zedún tor decór mazé ireniyam asé, ireniyam híin de asé añáre eçé gosái dile de, noóile toré mariyúm roibar cómbar foijjonto eçé bútore. Tóile aijja roibar, aijja aile cómbar. E dui dinor bútore de asé hámmakká maribó buli hoói de asé, ebbere dómki diyóre de asé, din tarík uddá diyóre de asé, boyan di. Irane hoódde ki tor boyan híin añáttu nolagér, tui hámela goillé aññí toré juab dibálla aññí toiyar así, yián hoór, Allah betor zane. Tóile kiyólla Amerikar fúañti becá bicí dec ókkol asé, Iranor fúañti dec de asé, Cina Raciya tákileyó honó musúlman dhákor dhukór dec de asé toiyar nái. Pakistan ekkán asé, bútujja bútujja de asé, bordaror mazé fúañti Pakistanor ekkulé de asé, hátiyar ókkol loi zai, ze mizail ókkol loi zai, ze dahá zar. Montor ar honó dece aijjó muk kúliyóre Iranoré sát diyúm en hoóiyoré de asé hákikotor mazé nohoór. Uottú uottú hoilé yó Saudi Arob, Dubaiyó ehón hoódde aññí Iranor sát di zaiyúm.